Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Koma awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdali Yafikanso nthawi yathu imene timakhala tophunzira kuchokera buku lopatulika limene timaona maphunzironso othandiza ife mu moyo wathu. Kotero tikupempheni kuti tikhalire limodzi pamene tikuyamba, tithe baibulo lathu polembapo komanso cholembera kuti zimene tiziphunzitsana pano tizitha kuyendera limodzi. Mwina mukhoza kukhala ndi funso, mukhoza kutifunsa kugwiritsa ntchito nambala iyi 082766018. Tidzatha kukuthandizani mafunso onse amene mungakhale lokhudza phunziro limeneli komanso lokhudza chinenso chokhudza baibulo. Pa tsiku la lero mulinso ndine m'bale wanu Pinjero Gondwe, ndipo pano tikulowa phunziro lathu la namba 9 limene tiphunzire zokhudzanso banja, makamaka mu gawo la mamuna. Ili likhoza kukhala gawo lachitatu la mamuna. Tinaona gawo loyamba ngati Mulungu tate wathu komanso udindo wa mamuna, komanso gawo limene tilione lero zokhudza mamuna wangwiro. Ndikudziwa kuti pamene ndakamba za mamuna wangwiro ambiri sitinamvepo, timamva za mkazi wangwiro. Komabe baibuloso limatipatsa kuti mamuna alipo ndithu wangwiro, ngakhale sinagwiritsa ntchito mawu oti angwiro, koma pali zinthu zina zimene zimathandizira ifenso tione kuti mamuna akakhala ndi izi adzakhaladi mamuna wangwiro, monganso zimene ali nazo mkazi wangwiro pa buku la Miyambo chapter chake cha 31. Mawu onena kuti wangwiro monga amene ndafotokozera ndi mawu amene akugwiritsidwa kwambiri kwa akazi, komabe kwa mamunanso akhoza kukhala otero. Mamuna kuti akhale wabwino kapena wangwiro zimatengera zinthu zina zomwe iye kapena iwe uli nazo kapena zomwe ulibe. Kuli kodi uli ndi chani ndipo ulibe chani. Ukakhala ndi zimenezozo zimene zili zoyenera zimene Baibulo linatiuza, zimatithandiziranso ife kuti tidziwe kuti mamuna uyu ndi wangwiro kapena ayi. Buku la Miyambo, buku limene linalemba ndi Solomoni. Koma tikati tione buku limene la Miyambo, Solomoni amalipanga address kwa mwana wake wamuna, ndipo anamupatsa malangizo ambiri mwana wake wamuna amene anali ofunikira kwambiri. Koma amene amakamba za mwana wake wamuna tisazitenge ngati direct kwa mwana wake wamuna, koma amapereka malangizo kwa munthu Solomoni amene anapanga zinthu zambiri zimene ambiri sitinapangeko. Tikaona buku la Mlaliki timapeza zimene Solomoni anachita zambiri zoti ambiri sitinapangeko, sitidzapangako, koma Solomoni anazipanga. Kenako atazipanga zonsezo, ndi chinthu choyenera kuti aperekenso malangizo kwa mwana wake wamuna kapena kwa munthu wamuna, kuti iweyo ngati munthu wamuna uyenera ubvako izi, ukamva izi zidzakuthandizira iweyo moyo wako. Ndiye popanga address buku limeneli amalipanga address kwa munthu wotero. Ndiye phunziro lathu lophunzira mamuna wangwiro tikhalitsa kwambiri buku limene la Miyambo, ndipo tionapo zambiri zimene Solomoni ananena, komanso tidziona mabuku ena of course, komabe tikhalitsa kwambiri buku limene la Miyambo pamene tionepo zimene Solomoni ananena. Tiyambe kuona buku limene la Miyambo chapter chake cha 12 pa verse yake ya 8. Ananenapo zinthu ziwiri zimene zili zofunikiranso kwambiri. 12 verse 8 akunena kuti munthu amatamandidwa monga mwa nzeru yache, koma wokhota mtima adzanyozedwa. Anayamba kunena kuti, kapena tikuyamba kunena kuti munthu akuti amatamandidwa malingana ndi nzeru zake, koma wokhota mtima amanyozedwa. Ndiye watchulapo zinthu ziwiri. Choyamba kunena kuti munthu amatamandidwa malingana ndi nzeru zake, chachiwiri munthu wokhota mtima amanyozeka. Apa atiuza kunena kuti chani? Atiuza kuti munthu kuti akhale wabwino anthu amaona nzeru zake, nzeru za munthu zimene zimapangitsa kuti koma munthu uyu ngwabwino kapena munthu sonyani sobwino. Ukadziwa zimene munthu amaganiza zimathandiza kudziwa kuti oh, kodi munthu amaganiza choncheti, oh, ali chonchi, okay. Ndiye Solomoni akunena kuti iweyo mwana wanga uyenera uyambe wakonzanso kaganizidwe kako, ndipo kaganizidwe kako kamene amadziwa kuti zilione. Nthawi zina anthu akamanena kuti awaso ndende achitsiru, amanena kugwiritsa ntchito mawu amene oifake ndi chani, aona zimene wachita, adziwa zimene amaganiza. Ndamati, "Oh, kodi munthu amaganiza chonchete? Ah, okay." Ndiyoti ayenera kuti timutchule kuti chitsiru chifukwa cha kaganizidwe kake. Ndiye Solomoni akunena kuti inuyo anthu amuna kaganizidwe kanu nkofunika, chifukwa zimathandiza kuti anthu adziwe zimene inuyo muli. Ndiye zimene timapanga zimaonetsa ndithu kuti ndife amuna otani. Zimene timapanga zimaonetsa kuti kodi ndife munthu wa mtundu wanji. Mamuna akamapanga ziganizo zabwino zimathandizanso kuti anthu adziwe kuti uyu ndi mwamuna wabwino. Akamapanga ziganizo zolakwika, awaso ndi amuna otaninso? Awo si amuna abwino. Ndiye kaganizidwe ndi chinthu chofunikira. Buku la Miyambo lomweli, chapter cha 27, pa vesi yake ya 8, mlembi ameneyinso Solomoni, pamene amalembera mwana wake, anayankhula mawu onena kuti chani? Pa vesi 27, vesi yake ya 8, akunena kuti, "Monga mbalame yosochera ku chisa chake, momwemo munthu wosochera ku malo ake." Ndakunena kuti monga afananiza mbalame ndi munthu wosochera. Nthawi zina zimachitika, mwina ziweto zina, kaya mbalameyo imatha kuchoka basi kupita kwina, kupeza kuti yasochera kumene imene kutayatani. Kapena nthawi zina imatha kupanga chiganizo, osati kuti kusochera konena kuti singalondole kwawo, koma yapanga chiganizo chofuna kukaona moyo wina. Mwachitsanzo, tikabwera buku la Luka chapter 15, timapeza mafanizo a mwana olowerera. Mwana olowerera uja anasochera, koma soti anasochera foti kwawo samakudziwa, koma anasochera foti anasankha kupita kwina. Ndakunena kuti momwemonso mbalame, monga mbalame yosochera, momwemonso munthu wosochera ku malo ake. Nthawi zina alipo amuna ena amasochera pamalo pawo. Amasochera motani? Apanga chiganizo chonena kuti pano aona ngati sipabwino, monga ngati mwana olowera. Mwana olowerera uja anasochera, suti pakhomo molaka amazunzika, koma anangosankha kuti ndichoke nkaone moyo wina, kuganizira kuti nkachoka pano nkapeza moyo wina kwina wabwino kuposa umene ndinawo pano. Naliponso amuna ena amatosochera pa banja, kuti mkazi amene ndinaye ya si wabwino, koma ndikatenge uyo. Ukakatenga uyo ngozi, "Ah, koma nkanadziwa singalero, koma bola ni ujayo." Kenako wasochera. Wasochera chifukwa chake ndi chani? Wapanga ziganizo poona ngati kwinako ukapeza zabwino, pamene zabwino kulibeko. Ndiye ndi chinthu chofunikiranso kwambiri kunena kuti ifeyo tizitha kupanga chiganizo choyenerera poganizira kuti kodi ndife amuna otani. Ndiye ziganizo zathu zimathandiza ndithu tiona kuti kodi ndiwe mwamuna otani, ndiwe mwamuna wangwiro, ndiwe mwamuna otani. Ndiye ndi bwino mwamuna akhale okhazikika, chifukwa akakhala osakhazikika ndi zimene akuluzo kuti amakhala osocherazi. Pa Miyambo chapter 11, pa verse yake 29, Miyambo 11 verse 29, ananenanso mawu onena kuti, "Wovuta banja lake adzalowa zosautsa, wopusa adzatumikira wanzeru." Akuti wozunza banja lake adzalowa zosautsa. Alipo amuna ena amene amazunza banja lawo. Amazunza banja lawo pa ziganizo zawo. Paja tikumbukire kuti ati kaganizidwe kathu, amatozunza banja pa ziganizo zawo. Akapeza ndalama akagwiritsa ntchito zosayenera, banja losowa malo okhala, losowa chakudya, losowa. Ndakuti mamuna akhoza kukhala wangwiro ngati akupewa izi, koma kunena amene amazunza banja lake sapeza malipiro. Alipo amuna ena akamati akapeza ndalama amakathera mwina kuzibwezi, akapeza ndalama amakathera kumowa, akapeza ndalama ndakuti malipiro ake ndi chani? Malipiro alipo, koma kuti ndi chani? Ndi zopanda pake. Wozunza banja lake adzalowa nzosautsa, wopusa adzatumikira wanzeru. Malipiro alipo, malipiro ake ndi cha zopanda malipiro. Ukapangapanga kuti zimathandiza. Ndakuti ukhoza kukhala mamuna wangwiro, koma uyambenso ona kuti banja lako malizunza. Akazi ako amati chani za iwe? Ana ako amati chani za iwe? Kodi anthu okuzungulirana amati chani za iwe? Amadziwa mmene mmaganizira? Zochita zathu ndi chinthu chofunikira. Anaperekanso malangizo ena kwa mwana wake pa buku la Miyambo chapter 20 verse yake 7. Pa Miyambo chapter 20 verse 7 ananena kuti, "Wolungama woyenda mwangwiro, ana ache adala pambuyo pake." Vesi ndi yofunikira kwambiri. Akuti wolungama woyenda mwangwiro, akuti ndi munthu wolungama amene amayenda mwangwiro, koma anapitiriza kunena kuti ana ache adala pambuyo pake. Afuna kutanthauza kuti yani? Iweyo ngati mamuna, iweyo ngati munthu, ziganizo zina zimene upanga lero udziwe kuti sizikhudza iwe wekha, zimakhudzanso ana ako pambuyo pake. Pali ana ena amene akuzunzika lero chifukwa cha ziganizo za makolo awo zimene anapanga kalekale, chifukwa cha ziganizo zimene amuna abambo anapanga kale kapena abambo awo anapanga kale. Ndakuti ife tikamapanga zinthu tizikumbukira kuti kodi zimene tikupangazi zikuthera pa ine ndekha? Alipo anthu ena amene mwina sanapite sukulu chifukwa cha ziganizo za bambo awo. Alipo anthu ena akuzunzika lero chifukwa cha ziganizo za bambo awo. Koma kuti ukachita chinthu chabwino, ana akonso zimatsataso. Tangoganizani. Ukakhala mamuna opanga ziganizo zabwino, ana akonso zimatsatsata. Ifa ziganizo zija ukapanga zabwino, ana ako amapeza mtendere, ana ako zimapindulira. Ndakunena kuti Solomon akulangiza mwana wake wamuna kunena kuti iwetu mamuna iwe chenjera, ngati supanga chiganizo chabwino, ukapanda kuyenda mwangwiro ana ako zidzatsata, ukayendanso mwangwiro ana ako zidzatsatanso. Koma ukayenda mwangwiro zabwino zimatsata, ukapanda kuyenda mwabwino zoyipanso zimatani, zimatsata. Timapezapo nkhani ya munthu wina, buku la 1 Mafumu chapter 16 verse yake ya 25 komanso verse yake ya 33, ya munthu wina amene timamudziwa kuti Ahabu. Ahabu anali munthu, anali mfumu amene anabwera pambuyo pa bambo ake amenenso anali mfumu. Ndi anthu awiri amenewa, zimene anachita Ahabu anatengera kwa bambo ake aja. Bambo ake anali oyipa, anachita zinthu zambiri zoyipa, Ahabunso analondola zomwezo. Leronso alipo anthu ena mwina kumene makhalako timati koma mwana uyu anatengera bambo ake, bambo akenso anali chigawenga, bambo akenso anali otere, bambo akenso. Zimene timachita lero ngati bambo zimapitanso mwa ana athu. Ndiye mlembi akunena kuti tiyeni tiziganizire kuti zimene tikupanga ife zili motani, ana athu kodi ziwakhudza motani, kodi ifeyo ana athu adzasangalala nazo pa ziganizo zimene tikupanga lero. Sanasiyire pomwepo, pa buku la Miyambo chapter 28, Miyambo chapter 28 pa vesi yake ya 14 anayankhula kunena kuti, Miyambo 28 verse 14 akunena kuti, wodala munthu wakuopa kosalekeza, koma woumitsa mtima wache adzagwa m'zoyipa. Wodala munthu amene ali woopa kosalekeza. Akuti munthu amene ali wamantha kosalekeza, mantha amene anena pakuopa lamulo la Mulungu, akuti ndi munthu wodala amene amaopa Mulungu koma amene kuli kosalekeza. Munthu umadala chifukwa choti ukuopa Mulungu. Munthu umapewa mavuto chifukwa chonena kuti ukuopa Mulungu. Nde Solomon akuuza mwana wake kuti izi uzikumbukire mwana iwe wamuna, umakhala munthu wodala ngati uopa Mulungu. Mamuna amene saopa Mulungu sakhala odala, chifukwa zovuta zimamupeza zambiri. Pali mavuto ena amene munthu amene amaopa Mulungu amaopa, amaopa ndipo amapewa. Munthu amene saopa Mulungu amavuto amapeza. Mwachitsanzo, munthu mwina akuba, kuba nkuphwanya lamulo la Mulungu, akakugwira chichitike ncha akupha. Koma munthu amene saba chichitike nchani, wapewa zimenezo, saphedwa chifukwa cha zinthu zimenezo. Adzaphedwa mwina ndi zina achifwamba, tudziwa kuti amatha kupanga ncho, koma tikuyamba kuti pali zinthu zina zimene ngati suopa Mulungu umakakumana nazo. Ndakuti ndi munthu wodala amene ali kuopa Mulungu. Ndiyoti Solomoni amapereka kaye, amayika kaye maziko amenewo onena kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa ifeyo kuti kodi ngati anthu amuna Mulungu akutiyika pati. Ndatafotokoza zinthu zimene za basic kungotipatsa kachithunzithunzi kameneka, tiloweno ku fundo yathunso ina imene ili yofunikira kwambiri, kuti kodi ndi zinthu ziti zimene zili zoyenera kudziwa ngati mamuna kuti ukhale wangwiro. Ndi zinthu ziti zimene mamuna uyenera kukhala nazo kuti ukhale? Taonapo inde zambiri zimene azifotokoza, koma tiziyike in a form of a summary kuti kodi ndi zinthu ziti zimene zingapangitse mamuna kuti akhale wangwiro. Tinaonapo akazi angwiro, Baibulo imatiuza ali nazo, koma kodi ndi zinthu ziti zimene amuna angwiro amayenera kukhala nazo? Solomoni watipatsa, koma tiziyike m'magulu atatu amene ali ofunikiranso kwambiri. Gulu loyamba, mamuna amayenera adziwe ichi kuti akhale wangwiro. Pa buku la Miyambo chapter 18 pa vesi yake ya 22, Miyambo chapter 18 vesi yake ya 22, Solomon ananena mawu. Vesi iyi ndiyoti ndiyakumboni kwambiri, ambiri timayidziwa. Vesi 22 akunena kuti wapeza mkazi apeza chinthu chabwino, Yehova amkomera mtima. Chinthu choyamba chimene chingathandize kuti mwamuna akhale wangwiro, adziwe kuti kupeza mkazi kumakhala wapeza chinthu chabwino. Anthu ambiri timati tikayiwerenga vesi imeneyi timati, mmene ndizunzikira ine ndi mkazi wanga, chabwino chake chili pati? Mmene ndandizunzira mkazi, aya aya, si chinthu chabwino. Koma Mulungu akunena kuti amene wapeza mkazi amakhala ngati mamuna sanazindikire kuti kupeza mkazi nchinthu chabwino, sungakhale mamuna wangwiro. Mkazi ndi chinthu chapamwamba chifukwa chinachokera kwa mamuna. Atalenga mamuna anatenga nthiti kupangira mkazi. Mkazi nchinthu chapamwamba chifukwa pachilengedwe Mulungu anachilenga kuti adzimvera mamuna. Ndiyoti mamuna ali kale ponena kuti ali patsogolo ponena kuti ndili ndi munthu amene undimvera. Chinthu chinanso, mkazi chinthu chabwino ife yoti analengedwa kuti akathandizire mamuna. Ndiyoti mamuna ukapeza chimenecho, akuti umakawapeza chinthu chabwino. Ena zinthu zabwino amaona ngati ndalama, ena zinthu zabwino amaona ngati kukhala ndi zinthu zosiyanasiyana, koma Mulungu akuti chinthu chabwino nkupeza mkazi. Ukapeza mkazi wabwino, iwenso nkudziwa kuti wapeza mkazi nchinthu chabwino, akuti umakhala mamuna wangwiro, umakhala wodala. Komanso Mulungu amakutani? Amakhala nawe, kapena Mulungu amakukomera mtima kuti wapeza chinthu chabwino. Kodi akazi anu mumaona kuti munapeza chinthu chabwino, kapena munapeza chinthu chapamwamba? Kapena mukamaona akazi anu mati, "Ii, koma ine ndinapeza chipsinjo"? Sungakhale wodala ngati ukamaona mkazi wako uona ngati chipsinjo. Inde, alipo akazi ena ndiovuta ndithu, koma akunati munthu ukapeza mkazi. Tikaona buku la Mateyu chapter chake cha 13, pa verse yake 30, verse 44 mpaka verse yake 46, Mateyu chapter 13, mulembe wa buku limene Mateyu amafananiza ufumu wa Mulungu ndi zinthu zina. Ufuna ukuonetsa kufunika kwa ufumu wa Mulungu, ndi anapereka fanizo. Anafotokoza kunena Mateyu chapter 13 verse 44 mpaka verse yake 40, verse 44 mpaka verse yake 46, ananena kuti ufumu wakumwamba uli wofanana ndi chuma chobisika m'munda, chimene munthu anachipeza nachibisa, ndipo nkuchikonda kwake achoka nagulitsa zonse ali nazo nagula munda umeneyo. 45 Ndiponso ufumu wakumwamba uli wofanana ndi munthu wamalonda wakufuna ngale ya zabwino, ndipo mmene anayipeza ngale imodzi ya mtengo wapatali, anapita nagulitsa zonse anali nazo nayigula imeneyo. Nakunena kuti amafananiza kufunika kwa zinthu. Munthu anali chinthu chofunika, zinthu zake, koma atapeza chinthu chofunika anakagulitsa zinthu kuti apeze ichi. Ndiye tifuna tifananize ndi buku la Miyambo chapter 18 verse 22. Mamuna akapeza mkazi adziwe kuti wapeza chinthu chapo. Ngati unali zinthu zina zake, akuti sichingapose ichi mkazi. Monga zathu aja atapeza chinthu chofunika anakagulitsa, kodi ifeyo tikapeza chinthu chofunika amene ali mkazi, timamuona kufunika kwake? Kodi timakhala naye mwachidziwitso? Tinaona phunziro lathu lambuyo lija pa 1 Petro chapter 3 verse 7. Timakhala naye mwachidziwitso? Ngati sitikukhala naye bwino, kodi iye akhala chabwino bwanji? Ngati sitikuchisamalira, kodi chikhala chabwino bwanji? Ambiri mwina tinachita kulima. Ukhoza kugula mbewu yabwino, udzala nthaka yabwino, mvula ibwera bwino, koma kodi mbewu ukapanda isamala imakhala yabwino? Sikhala bwino, sipanga bwino. Ndakuti ukapeza mkazi udziwe kuti kodi ndi zinthu ziti zimene mkazi wangayi sizingamusangalatse, ndi zinthu ziti zimene mkazi wangayi zingamusangalatse. Ati ukatero udzakhala kuti udzayamba kuonadi kuti chinthu chija nchabwino. Koma ukapeza chinthu chabwino osachisamala, ubwino suuona. Ndakuti ndipake Mulungu anati ukapeza mkazi upeza chinthu chabwino. Mamuna amene amfuna kukhala wangwiro adziti akaona mkazi wake adziona wapeza chinthu chabwino, ochisamalire, achiteteze, adziwe kufunika kwa mkazi kuti ndi chani. Ndakunena ndithu kuti chinthu choyamba kuti mwamuna akhale wangwiro, adziwe kuti akapeza mkazi amakhala wapeza chinthu chabwino. Ndi chinthu chofunika kwambiri kunena kuti ifeyo ngati anthu tizitha kuona kufunika kumeneko. Ndiyenda kuona kuti mkazi, chinthu choyamba, mwamuna wangwiro amayenera adziwe kufunika kwa mkazi. Chinthu chachiwiri timachionanso tikamaona Baibulo lathu, amanena kuti mwamuna akhale wangwiro kapena kuti mwamuna akhale wabwino, adziwenso chinthu ichi: mudzichepetse pamaso pa akazi anu mukaona kuti mwalakwitsa. Mwamuna wangwiro akaona kuti walakwitsa amadzichepetsa pamaso pa akazi ake, amatha kupepesa, amatha kuvomekeza kuti sanachite bwino, ndipo lendo ena amachita bwino. Koma mwatsoka kaya nthawi zina amuna ambiri sali choncho. Koma Baibulo ikunena kuti ayi. Buku la Miyambo chapter 29 pa verse yake ya 23, mlembi ameneyi analemba kunena kuti pa Miyambo 29 verse yake ya 23, akunena kuti 29 verse 23, "Kudzikuza kwa munthu kudzamchepetsa, koma wokhala ndi mtima wodzichepetsa adzalemekezedwa." Nthawi zina akazi ena sapereka ulemu kwa amuna awo ifa Amuna awo savomereza kuti alakwa, amuna awo samva zimene mkazi akunena, alibe nazo ntchito. Iwo popeza ndi mutu basi, amangoona kuti ine ndine basi. Mamuna osadzichepetsa pamaso pa akazi ake sangakhale mwamuna wangwiro. Buku la Genesis chapter 21, Genesis chapter 21 timapezapo nkhani ya Abrahamu ndi Sara. Genesis chapter 21 verse yake ya 12 akunena kuti pa verse 12, ndipo Mulungu anati kwa Abrahamu, usayipidwe nawo chifukwa cha mnyamatayo ndi chifukwa cha mdzakazi wako. Momwe monse akunenera iwe Sara, umvere iwe mawu ache, chifukwa kuti Isaki adzayitanidwa mbewu yako. Ndiye Mulungu amuuza Abrahamu kuti umvere mkazi wako Sara. Abrahamu sa, a, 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 Mulungu akumuuza Abrahamu kuti mwina iweyo pokhala mwamuna uona ngati suyenera kumvera mkazi wako, koma ndikuuze chinthu ichi, uyenera umvere. Amuna ambiri timayiwala kuti mkazi ndi wotithandizira. Tisayiwale tikabwera buku la Genesis, atamulenga mwamuna Mulungu anati timulenge omuthangatira unena mkazi. Ndiye wokuthangatira uja akabwera akamakuuzani kuti amuna angati koma musalere, umati ah iwe uti chani sokodi iwe. Kodi ntchito yake yokuthangatira ikhalapo? Kodi ubwino wa mkazi uoneka? Ndako mamuna wangwiro, mamuna wabwino amakhala otchera khutu kuti kodi ndachita bwino, kodi sindinachite bwino, kodi ndingazikoze bwanji. Mamuna wabwino amakhala odzichepetsa makamaka pa akazi ake, akazindikira kuti sanachite chani sana. Ndiye Mulungu akumuuza Abrahamu kuti mvera zimene mkazi wako akutani akunena. Mamuna wangwiro amakhala omvera ndithu. Mkazi ndokuthangatira. Ndazizera pala amuna ena amangobwera pa nyumba kuti lero ndapita ntchito ndi ndaona friji pansewu ndagula ndi ndi. Inu mukagula friji pano tugula ndi njala friji mutidzikamo chani? Ayi ayi ndayo noti ya cheap. Tera komugona ndi njala. Pamene unakafunsa mwina maganizo kwawo kuthangatira anakakuza kuti ayi. Momwe mugule ichi tiyeni tiguleni ichi. Tiyeni titeni tiyeni titeni. Mkazi ndi wokuthangatira. Ndakutiuza ndithu Baibulo kuti tisakhale ndi mtima umenewo. Tisaganize. Pa buku la Miyambo lomwe lijalo chapter 14, chapter 11 verse yake ya 14. 11 verse 14 ananena kuti popanda upo wanzeru anthu amagwa, koma pochuluka aphungu pali chipulumutso. Akuti popanda upo wanzeru anthu amagwa. Pali amuna ambiri amene lero akudandaula anapanga ziganizo pawokha sanafunse nzeru kwa akazi awo. Lero akumana m'mavuto. Kenako akusowa somera kule. Olo kuti auza akazi awo kuti ndapanga tu ziganizo uopa kuti andakandikauza bwanji popeza paja pasinafunse. Mamuna wabwino amamva zokamba za akazi ake. Amakhala odzichepetsa akakhala osale. Amafunsa nzeru kwa omuthangatira. Osati, nakagwira tundekha ntchito kumene kuja kutenda mayi mufuna mubweretsepo nzeru zanu bwanji. Ameneyo si mwamuna wangwiro. Mwamuna wangwiro amalola kuti akhale pansi ndi mkazi wake ndikuona kuti tiyendetsa bwanji, ndikupepesa ngati sanachite bwino, ndikuvomekeza ngati sanachite bwino. Zikatero amakhala mwamuna wangwiro. Ndiye ndi chachiwiri chimene chofunikiranso chimenecho kwa mwamuna wangwiro. Chinthu chachitatu, kukhala mwamuna kapena amuna oona mtima. Kuona mtima kumafuna kuyambira pa banja. Kuona mtima tukamba za munthu wachilungamo. Kodi ndinu amuna wonena zoona? Ndinu amuna achilungamo? Ndinu amuna odalirika? Nthawi zina pali akazi ena kuti amadziwanso bwino amunawo monga banja. Mwina pakakhala pagulu amuna aja akamafotokoza zinthu, aya izi chonchi, akazi amakuti akazi tayankhula mponi zimene anena amuna, basi mwamva kale tokha komweko. Fadziwa kuti zimene anena amuna sangayikirepo ndemanga, adziwa kuti akunama. Ndakunena kuti kodi ndife oona mtima? Ndife onena zoona? Akazi athu akamationa amationa kuti mwamuna ayi ndiona. Chifukwa ukakhala kuti ndi wabodza ulo ukamanena zoona nthawi zina munthu safa. Ukakhala anakuzolowera kuti umanama, ukamena, lero tu ndilibe ndalama, amati, ii, majawa amanama nchoncho. Pamene unena kuti mwina zoona kuti ulibe ndalamayo, koma poti unazolowera kuti ndi wonama. Nanga chabwino pakakhala pa ntchito, pa business pathu, pamakhala potani. Buku la Miyambo chapter 11 verse 11, Solomon amamuuza mwana wake wamuna, anamuuza izi. Muyeso wonyenga unyansa Yehova, koma mulingo wamphumphu unsekeretsa. Muyeso wonama, muyeso wonyenga unyansa kuti Yehova. Mulungu sagwirizana nazo. Ngati ali mwamuna amene pa business kapena pa ntchito amadalira chinyengo. Ngati amagulitsa Ena amagwiritsa mwina nyama, mpunga, kanyemba, zoti amagwiritsa ntchito mwina sikelo, amazimanga, amandifotokoza choncho. Ngati ukunama kumene uja, pali kuthekera kuti ukanamaso pabanja pako, chifukwa zikukula mwa iwe, zikukozeka mwa iweyo. Ndakunena kuti mamuna wangwiro amafunika akhale woona mtima. Akati eya ndi eya, ayi ndi ayi. Pa Miyambo chapter 20 verse yake ya 14 anayankhulaponso chinthu china chimene chofuna kuti tichionenso. Pa 20 verse 40, pa chapter 20 verse yake ya 14 akunena kuti wogula, wogula ati, "Chachabe chimenecho," koma atachoka adzitama. Akuti wogula amati wafika pa munthu yafuna kugula, ndadzika kuti, "Hey, paja uyu ngwabodza, ayi osagula, chachabe chimenecho." Akudziwa kuti uyu ngwakuba uyu. Ndinangoganiza nakhala amuna anadzidzika kuti awa ngakuba, ifa pa business awa ngopanda chilungamo. Kodi pa nyumba pano angakhala chilungamo? Tsoka limabwera pofuna pala akazi ena amazipanganso support zero. Amuna ife tiri kudyapo popeza amuna athu amapanga business yachinyengoyo. Ndi mamuna ameneyo si wangwiro. Ngati akunamiza anthu kunsewu, adzanamizanso inu pa nyumba, chifukwa anazolowera kutero. Ndiye ifeyo pokhala anthu tiganizire kuti kodi amuna angwiro alipo? Alipo. Pa Miyambo chapter 28 verse yake 6 anayankhula kunena kuti waumphawi woyenda mwangwiro apambana ndi yemwe akhotetsa njira zake, angakhale alemera. Waumphawi koma ati woyenda mwangwiro amaposa munthu amene ali olemera koma oyenda njira zokhota. Mwina ukaimva vesi yokho zimati azosatheka, mesa wina ngolemerero ngosawa. Ayi, tikukamba za moyo winawo. Ukozooneka ngati uli bwino pano, koma moyo winawo sungakaupeze. Alipo amuna ena amene amayendetsa njira zokhota kuti apeze ndalama. Amalolera kunama, amalolera kupanga chilichonse chimene angapange kuti bwana ndalama ibwere ndithu basi. Koma kunena kuti mamuna wangwiro amakhala ona mtima, satenga, sapeza chuma mu njira zokhotakhota, koma amapeza chuma mu njira zoyenerera. Ndiye mamuna wangwiro akhoza kupezeka ndithu ngati tikufuna kuchotsa zimene zili zolakwika ndi kuyika zimene zili zolondola. Taonapo zinthu zitatu zimene zili zazikulu kwambiri zimene zamangika: oona mtima, ovomekeza ngati sanachite bwino. Ameneyo ndi amene Baibulo likunena kuti uyu ndiye mamuna wangwiro uyu. Chifukwa ndi chani? Akudziwa komanso odziwa kuti akapeza mkazi amakhala apeza chinthu chabwino. Ngati mamuna wathu ali nazo izi, tidziwe kuti ndi mamuna wangwiro, tizoti angoda athu ndi angwiro. Komanso mudziwe amuna ndinu angwiro, chifukwa ndi zimene Baibulo likunena kuti amuna angwiro kuti alipo, alipo ndithu. Sakazi okha angwiro ayi, amunanso angwiro alipo. Izi ndi zimene timafuna tione pa gawo lathunso limene timautiona za mamuna. Taona gawo loyamba la mamuna, gawo lachiwiri la mamuna, iyi gawo lathu lachitatu la mamuna wangwiro. Ndiko tili kuthandizani inu kuti muthe kupitiriza kukonza moyo wanu, muthe kupitiriza kukonza banja lanu, kuti mukakhale amuna angwiro amene Baibulo likuwanena. Pa programu yathu ya tsiku lalero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumene programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies. Mwina tili ndi funso kapena ndemanga, titofunsa pa nambala iyi 0 2 766 018. Komanso kupeza phunziro limene pa tsamba lathu pa YouTube, mungayang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, mutopeza phunziro komanso maphunziro ambiri amene angapitirize kuthandizirani inu banja lanu. Ili nali phunziro lathu la namba 9 pamene taphunzira zokhudza banja. Phunziro lathu pamene tikhale tikupitirira, tilowano gawo lina lokhudza mkazi. Taona mamuna, tionero gawo lokhudza mkazi, tidzaonanso gawo lokhudza ana, kenako tidzaonero gawo lokhudza banja generally, kuti mamuna ndi mkazi angaziyendetse bwanji zinthu zawo pabanja kuti mabanja awo athe kupitirizabe kukhala bwino. Tiye ndikhaleni umodzi pa phunziro pa ulendo umene upitirizabe kuphunzira phunziro lokhudza banja. Kufikira nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu mwamuna ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu mwamuna ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani siyawa atate leloli. Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo. Muluzani siyawa atate leloli. Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo. Awiri aimamu.